Chwng ro chini Damsara o chini Tipra Mothani membership drive khelaiha. Boro tini chini offline khenai tongo, online khenai tongo. Offline o prai 150 jona offline o phaiha, khe baki online khenai bo tongo. Khe online khenai rok to swkang ye bangma no khelaiha, eko tini chwng special babe bono initiative laiye chini membership drive bai chwng initiative lalaiha. Khe chini uddesho bono chwng Tipra Motha omo baluha 4-5 bosor, 4 bosor Tipra Motha jokhon party 2021 ni simi omo ni simi tini jorao chini membership kuno registration wngya, chwng party hisabe samung tang phano membership hisabe chwng registration kheya omo, khe mani chwng no scope riya. Khe tao chini Maharaj ni uddog bai Tipra Motha party pho keha membership registration khe mani sujuk maiha. Aboni bai no tao chini borok rok, joto je member rok, warrior rok no chwng request khe o, joto membership registration khe bagwi, jate chini member chwng joto online no maimo jat, abodi khe chwng sathai lainai. Khe chini ro bishes khe chini bono habalai samung tangman daityo lamdi khe tang tongnai chini Mungthang Rai Reang, bongno specially khakchangma saphio, bong bo haba lai ma tong, mangkhe bong computer rok samoha deal kherungmon bo tre digital knowledge tongmon bo ye. Khe tre chini sadharon member rok le online rok le khebo khemaya. Ang nijer phosa online ya khi ha nai mi ha lamaya. Khe bongno bini through te no ma khe ha. Khe abodi khe bo ye chwng bini hoite o tre jara khemchunai rok pho khemenai khe tre tong chini Jinesh sono phono khe rong brang jara rongnai rokni through te sudu Mungthang Rai ya, tre Kolom chwngbo tongo, chini youth tongo, dozen chwng tongo, brang through te pho chwng khemaio, je je online kheni mchu tongnai le. Khe offline pho khemaio, offline bai option tongo, abo offline pho khemaio. Khe only minimum chwng 50 rupees bono contribution ma kheo, aboni saka o le je rimchumo le rimaio. Khe bo jotono kabomo khe bono phaidi chwng joto chini membership registration khelaina, Tipra Motha o join khelaina. Bo suno hambai.